Burası Türkiye'nin en güvenli sakin şehri. Sakin şehir unvanı burada sadece bir unvan değil, bir yaşam biçimi. Şavşat sadece doğasıyla değil, aynı zamanda kültürel mirasıyla da çok zengin bir şehir. İnsanların ve zamanın yıpratmasına rağmen ayakta kalan bu taşlar, Gürcü krallıklarının bölgeye bıraktığı silinmez izi anlatıyor. Bunu adam var ya hepsini bak Ömer baltayla yontmuş bunu. Baltayla görüyor musun adam emeğe bak ya. Bu taşı bu kadar taşı nereden buldu bu adam? Burası Şavşat Cevizli köyünde bulunan Tibet Kilisesi. Bunu harcını yumurtanın beyazı var, yumurtanın akı. Onunla karıştırmışlar. Bunu ömürlük olmuş. Bunu da zamanında dinamit koymuşlar. Bu kiliseyi dinamitle uçurmuşlar. Yoksa bu harcı kırma şansı yok. Yazın Gürcüler geliyor. Şurada mum yakıyorlar, dua ediyorlar. Ha burada da bak mum yakıyor. Bak görüyor musun? Gürcüler için çok kıymetli bir kilise. Zamanında şunlar hep sökmüşler, götürmüşler duvarlara, evlere kullanmışlar. Bak kilisenin Çalmışlar. hep çalmışlar. Buraya baksana. Şuraya bak. Yani akıl işi değil. Bu taşları kaldırıp o zamanki teknoloji, vinç yok, bir şey yok. Neyle çektiler bunlar? Ben anlamadım ki. Adamlar bu kadar taşı nereden getirmişler? Araban yok. Öküz arabasından. Sıcaklığın eksi 20 derecelere düştüğü, karın yolları tamamen kapattığı aylarda hayat 100 yıllık ahşap evlerin içinde devam ediyor. Karın etkileri hala var. Yani burada çok rahat bir metre var. Ve şu anda sezonda değiliz. Sezon bitiyor. Sezondayken muhtemelen 3 metre kadar olacaktır. Tek bir çivi bile çakılmadan devasa kütüklerin birbirine geçme usulüyle kenetlendiği bu evler sadece birer barınak değil, nefes alan birer sanat eseri. Evet Hakan amca, bu evler nasıl inşa ediliyor? Bu ev yaklaşık 100 senelik bir ev. Şimdi bunların altı hayvanların bağlandığı yer ahır. Şu alt taraf. Evet. Şu üst tarafı da kışın bu alt tarafta kalırlar. Yazın üst tarafa çıkarlar. Bunlar genelde yaka sistemiyle yapılmış. Bunun şöyle geçme sistemi. Hepsi öküzlerle çekilmiş. İnsanların balta, hızar, onunla yontarak yani hiçbir teknoloji kullanılmamış. Çivi Sadece- çakılmadan. Hiç çivi çakılmadan birbirine geçmeli böyle bak. Bunlar hep yaka sistemi. Üsttekini alttakine geçirerek komple alt katı yapmışlar. Daha sonra üst katı yapmışlar. Üstte genelde yazın kullanıyorlar. Kışın alt tarafta oturuyor. Yazın burada sıcak olduğu için. Şimdi kışın da 6 ay burada kar yağıyor. Her taraf buz kesiyor soğuk. Onun için genelde alt tarafta oturuyorlar. Şurada ocak var. Ocağında eskiden orada ekmek yapardılar. Ondan sonra armutları pişirir. Biz burada kuruş diyoruz. Onunla kışın hayatlarını idame etmek için kullanılırdı. Şu anda kimse kalmadı. Sahipleri de zaten rahmetli oldular. Çocukları var, onlar da burada yok. Bu evler yavaş yavaş bakımsızlıktan çökmeye başladı. Şu aradaki boşluğun sebebi önceden dedelerimiz yukarılarda ağaçlar kestikleri zaman yukarıdan aşağıya ağacı sürerlermiş. O yüzden tahribattan dolayı orada ağaç çıkmıyor. Şimdi insanlar eskiden imece usulü birleştirmişler. Mesela şu altta görünen şuraya en az hiç kullanılmamışsa bak 10, 20, 30, 40 yani 100-150 tane ağaç sadece alt kata kullanılmış. En az 100 tane de 150 tane de üstü olsa 300-400 tane ortalama bacasıyla beraber 500 tane ağaç kesmişler. Yani 500 tane ağaçla evi yapmışlar yani. Artı o zaman teknoloji yok. Baltayla yoruyor.
Ondan sonra hızarlar var. Beraber hızarla biçmek, bu tahtaların çoğusu hepsi elde biçilme. Bir kişi Evet. üstte, 2 kişi altta. Kereste atölyesi yok o zaman. Yok, hiçbir şey yok. Tamamen diyorum ya, bir tane çivi yoktur bunda. Hepsi geçme usulü. Peki bu köyde kaç yıldır insanlar yaşıyor? Valla burayı yaklaşık 150-200 senesi var. Yani 200 bizim- senedir bu köyde insanlar Evet, yaşıyor. bunların Ahıska'dan geldikleri söyleniyor. Ahıska'dan buraya yerleşmişler. Çoğusu ileri gitmiş. Gitmeyenler de burada kalmışlar. Hayvancılıkla uğraşıyorlar. Bir kısmı Gürcistan'da kalmış. Gürcistan'da var, Ahıska bölgesi var. Asıl yeri orası. Oradan bize yakın, buradan 1 saat falan sürüyor. O dağın arka tarafı mesela Ahıska, onun bu tarafına göç etmişler. İleri giden gitmiş, gitmeyenler de burada kalmışlar. Kış şartları burada hayatın ritmini tamamen değiştirir. Yaşam evin içlerine, sobaların başına çekilir. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım. Elini vermer deli. Efkarlıyım, efkarlıyım. Elini vermer deli. Memleket mi, yıldızlar mı, gençlerimi daha uzak. Memleket mi, yıldızlar mı, gençlerimi daha uzak. Kayınların arasında bir pencere